Isor laga morom te thaka khan. Ami khan marriage sacrament laga kotha to kori thaki ase. Aji etu bhitor te manu khan nimite kiba doubts khan thaki ase, kiba questions khan to thaki ase. Etu laga olop clarification dibole mon ase. First, ekta doubts manu khan to hudi thaka to communion for separated couples. To shadi kori kena piche te alag kora khan, mota aru maiki alag kori kena thaka khan nimite communion dibo pare naki? Tai khan communion khabo pare naki? Etu hudi thake. Etu answer koribole nimite first ami etu situation to explain koribo. Ekta situation to ase, mota aru maiki shadi kora piche te, tai khan milai kena olop din thakise, etu piche te kiba hoise hobo, ki reason hoile bi, tai khan alag hoi kena separate thake. Shadi korile to tai khan to eki sath thakibole ase, hoile bi tai khan olop jhagara korise hobo pare, mon to na milai kena alag kori kena alag separate living ekta situation to ase. Second situation to legal separation. Shadi kora piche te tai khan church te eki sath thakibole na pare, mon to na milai. Eneka hoile to tai khan church te, church laga tribunal te ekta application di kena permission lobo lage alag alag thakibole nimite. Dusra shadi koribole nimite nohoi, hoile bi separate kori kena thakibole nimite permission lobo pare. Aru third situation to ase to civil divorce. To state laga, country laga niyam hisab te civil court te jai kena tai khan to divorce mangibo pare. Aru civil court te hoile to tai khan religion laga niyam bi sai kena to court pora tai khan ke divorce to di thake. To ase third situation. Aru fourth situation is a declaration of nullity of marriage. Etu mota aru maiki to shadi kore, church te shadi kora piche te tai khan to milabole nware. Eneka hole tai khan church laga court te petition dibo pare. Church laga bi court ase, etu court te etu case to study kori kena kiba reason karne, kiba karan thaki kena etu marriage invalid hobo pare. Kiba to impediment to thaka pare, na hole dusra restriction thaki kena, etu na jani kena, or tai khan lukai kena bi, etu marriage sacrament to loise hobo pare. Eneka hole to marriage to invalid ase. Etu church laga court pora to declare koribo. Tai duijon to church te shadi korise hoile bi etu marriage to invalid ase. Etu karne etu marriage to na exist na kore. Eneka koi kena church laga court pora declare kore. Eneka four situation to thaki ase. To separation koile to. Eneka separation korile to ki hoi thaki ase? After separation, to manu khan to mota aru maiki to tai khan to alag alag thake, eki sath, eki family te na thake, alag alag family te thaki ase. Ekta situation to tai khan to single thakibo. Maiki akala single thakibo, dusra mota logote na milai kena nijor family te akala hoile bi, na hoile nijor baba ama khan logote thakibo pare, mota bi eneka thakibo pare. Etu tu living single ase. Second situation ase living together with a new partner without marriage. Etu tu concubinage koi. First marriage to chara charai hua piche te ekjon to dusra ekta maiki lobo, na hole dusra ekta mota loi kena asal legal pora shadi na kori kena tai khan to eki sath bohi thake. Dusra notun family banai thaki ase. Etu ase living with new partner. Aru third situation ase associating or relating with another partner regularly. To separation hora piche te dusra partner logote na thake, eki sath na thake, hoile bi dusra partner logote, dusra maiki logote, na hoile dusra mota logote jai thake hodai. To mila nisina tai khan to thake. Asal to shadi kora nai, eki sath to nabohe. Hoile bi ketiaba to jai kena humai thakibo, eki sath humai thakibo. Etu esana thake. Regularly jai thake. Etu to third situation ase. Aru fourth situation to duijon to shadi kora piche te tai khan to civil divorce to kore, civil court pora divorce to mangise, etu piche te tai khan to civil marriage, church te nahoi kena civil marriage, registrar logote marriage kuribo pare. To fourth situation ase. Aru fifth situation to hoile to declaration of nullity kora piche te, to shadi kora piche te church court te case korise, aru church court pora etu marriage invalid ase koi kena declare korile, tai khan to church te dusra shadi kuribo pare. Etu ase, iman tu ase situation to suppress kora khan nimite. Etu khan nimite communion receive kuribole nimite dusra pap, dangor pap na thakile, tai khan separate kora khan to communion to receive kuribo pare. Hoile bi kun kun situation te tai khan to na pare? Ekta ase, separate kora piche te tai khan notun partner logote thakile, concubinage. Dusra, akela thakile to tai khan to communion receive kuribo pare. Hoile bi dusra ekta partner logote thakise koile to concubinage, dusra family kora nisina thakile to tai khan receive kuribole na pare. Secondly, to dusra partner logote na thakile bi, hodai tai logote milai thaki ase, jai thaki ase, ketiaba kena humai thaki ase, enaka hoile bi tai khan communion receive kuribole nware. Aru civil marriage kora khan to, ekta civil divorce loi kena aru civil marriage korise koile to tai khan bi communion lobole napare. Church laga name to etu ase. Church laga court pora declare of nullity declare kori kena piche te tai khan dusra shadi korile tai khan to communion receive kuribo pare. Tai shadi kora piche te alag kori kena single thakise koile tai khan bi communion receive kuribo pare. Aru etu tinta situation te communion receive kuribole nware. Etu church laga asal niyam pora. Hoile bi, to ami khan laga present Pope, Pope Francis pora tai charge lua piche te manu khan pora besi kotha kori thaki ase, tai besi liberate korise koi kena. Tai kowa to etu hi ase, etu tinta situation te thaka khan nimite bi nijor mon te tai khan to pap kora nai. Nijor conscience pora tai khan to communion receive kuribole mon thakile to tai khan receive kuribo pare. Hoile bi, koa nisina etu situation te thaka khan to pap kori kena hoile to pap ase aru bi communion lobole nimite. Ekjon to dusra partner logote thakise koile bi tai khan to pap na kori kena thakibo pare. Ekta aru mota aru maiki to eki ghar te thakibo pare, tai khan eki sath humai kena, tai khan sexual act na kori kena thakibo pare. Tenehole tai khan to pap to kora nai. Etu karne tai khan to communion receive kuribo pare. Tai khan to single living nisina hi ase. Nahole dusra ekjon, ekta mota to separate kora piche te dusra ekta maiki logote friendship to banabo pare. Tai ke logote besi bar to jai thake, hoile bi tai logote physically to kiba galti na korile, tai bi communion to receive kuribo pare. Etu to ami khan public pora judgment kuribo nware. Etu khan situation te Pope pora kowa to, tai khan to mon te pap kora nai, enaka tai khan nijor janile tai khan to communion to receive kuribo pare. Ki nimite, etu khan nimite church laga niyam te communion to na diye. Mane tai khan to eki sath bohise koile to, eki sath ekta ghar te thakise koile to, public laga eye te tai khan to pap kori kena thaki ase. Ek bar shadi kori kena, chari kena dusra logote eki sath bohise koile to, ami khan eki family te thakise koile to, manu khan pora koi dibo, tai khan to mota maiki nisina hoi jaise kobo. Etu karne public scandal ase. Etu karne church laga niyam te tai khan communion na lobi kua to. But Pope para kua to, tai khan nijar mon te, nijar conscience se pap na korile to, tai khan ahi kena communion lobo pare. Etu ase situation to. Etu tai khan eke saath thaki kena, to tai khan confession korise, confession kori kena communion receive koribo ne, paribo neki hudile to, etu ase. Tai khan eke saath thaki kena pap kori thakise koile to, confession korile bi, to piche te bi next din te bi jai kena eke saath homabole ase, pap koribole koile to, to confession laga effect, result nai. Tale mane confession mane etu real repentance hobo lage. Kiba pap korise, etu pap to chadi, pap laga rasta to chadibo lage. Ami aji ekta maiki logote humaise, aji etu piche te ami jai kena confession kori kena piche te aji rati phi aru tai logote jai kena humabole koile, moi nimite asal repentance nai. Moi etu pap chadibole mon nai. Etu karne confession laga effect nai. Etu karne confession kori kena eke dusra logote pap korise koile bi, etu pap laga rasta pura chadibole koile to confession kori kena tai khan to communion koribo pare. Thank you.